Cześć. No dzisiaj zrobimy unboxing samego bez platformy konteneru od Tilik, którego katalog wczoraj czy tam przedwczoraj oglądaliśmy na serii Katalogi, drugi odcinek. No ładny kontener, trochę widzicie tutaj waloryzacja nastąpiła. Robiłem trochę waloryzacji mu. Ale taka waloryzacja, nic takiego ciekawego, farba ze ścian. Więc nic takiego porządnego tutaj mu nie zrobiłem. Takiej porządnej waloryzacji, ale zawsze coś, bo wygląda jak waloryzowany kontener. I dzisiaj porozmawiamy o nim i zrobimy jego unboxing. Tak wygląda tutaj pofalbowane wszystkie te ścianki kontenerowe, więc wszystko jest idealnie dopracowane. Tak. Tak. I tak. No. Jeszcze tutaj wam pokażę. Tutaj to się otwiera, tylko nie chcę tego otwierać, bo tak troszkę trudno to się otwiera. No trudno to się robi, albo może spróbuję. Jednak mi się nie udało, ale no dobrze, że mi się nie udało, bo nie wiem, czy to właśnie można ściągać, a już ktoś mi zarzucał przy husarzu, że pantografy są właśnie wygięte, więc wolę nie psuć tych modeli, bo jednak to trochę kosztuje. To jest kontener China Shipping. Tutaj chińskie znaki jakieś, oznaczenia jakieś tutaj. No. I dzisiaj przyszedłem jeszcze po to, poczekajcie, jeszcze powiem zaraz, tutaj te otwory kontenerowe, żeby można było jeden na drugi. I tutaj też są tym razem takie wytknięte takie bardziej podłużne, żeby od drugiej strony można było wsadzić kontener, taka wieża z kontenerów. I właśnie mówiłem, nie dokończyłem. Przyszedłem po to, żeby sprawdzić, jak ten kontener wskakuje na inne platformy. Czy w ogóle da się go? Zobaczycie. Ja wiem, jak się da. I właśnie przetestujemy różne platformy. Nie wiem, od jakiego producenta ta platforma. Nie, zobaczymy. Platforma jest od Roku. Mamy platformę od Roku, dwie mamy od Pico, jedna taka dłuższa, druga taka krótsza i jedną Fleischmann platformę mam. Dzisiaj przetestujemy sobie, czy ten kontener można bezpiecznie zamontować na platformę i żeby on nie spadł. Dla porównania to jest, wiecie już, kontener Fleischmann. Założę go. Idealnie się wciska. Tylko muszę... O! Ładnie się wcisnął. Nie wcisnął. Poczekajcie, muszę odłożyć telefon. Już, tylko tutaj namierzę te dziurki do wkładania. O, patrzcie, on jest, tak się aż trzyma, więc jest trudno, łatwo go wyjąć. I zobaczymy, co na to kontener Tiliga. Kontener Tiliga oczywiście nic. Nie da się go tutaj włożyć. Niestety nie mam tej żadnej platformy od Tilik, ale pewnie ona będzie dobra, więc platforma Fleischmann odpada. Gdy macie taki jeden kontener i chcecie do niego platformę, to ta się nie nadaje. Zobaczymy teraz tą małą od Pico. Odłożę telefon. Czekajcie. O, jedna, druga. No tak sobie to wygląda, bo kontener da się zamocować może tutaj do jednej dziurki wejdzie, ale do pozostałych trzech z jednej strony i trzeciej z drugiej strony no nie da się, tylko trzyma się na jednej, więc wymiary i szerokość nie pozwalają mu wejść właśnie do tej platformy, a dla porównania już tutaj zamontuję wam kontener Hapag Cloud. I tutaj w ogóle on się nie rusza.
Tutaj jak podnosimy go normalnie, jakoś mega się nie trzyma, ale zawsze coś. Teraz przechodzimy do platformy podwójnej od Roko. Tutaj mamy, spróbuję, nie ma szans, bo tutaj tylko wystają takie małe słupeczki, tutaj wystają słaba ostrość, tutaj takie tylko i właśnie tutaj się nabija takie małe kontenerki, takie mini DB Cargo małe i właśnie tutaj one mają takie właśnie dziurki większe od tych, niestety one zawsze się będą ruszać, więc to jest w ogóle minus tej platformy Roko, ale jeszcze przejdziemy do unboxingu jej i możecie nawet pisać, czy zrobić unboxing, więc platforma od Roko podwójna też odpada. I zobaczymy jeszcze ostatnią platformę od Pico, tutaj właśnie sprzęt mi odleciał, spróbuję ją zamontować. Pewnie myślicie, że jak od Pico to będzie taki sam wynik. No i jest taki podobny wynik, że wchodzi tylko ta dziurka, wchodzi tylko ten kołek wchodzi tylko w jedną dziurkę. Więc tutaj tak to wygląda i zawsze będzie się ruszać. Tak, tylko w jednej siedzi, a reszta jest po prostu luźna po prostu jest. Tutaj mamy takie duże otworów na tej, ale żaden nie pasuje niestety do tego nieszczęsnego kontenerka. Jakbym miał platformę Tilik, to pewnie by idealnie było, ale to jest bardzo nieprzemyślane, że jedna firma sobie robi pod siebie te platformy, że ma zrobić uniwersalne, żeby tak to by nawet lepsza sprzedaż i tak dalej, bo na przykład kontenery Tilik to bardziej takie dopracowane jak tego typu. Są też platformy od Agme, których jeszcze nie mam, ale jedną bym chciał sobie kiedyś zakupić, tylko że są bardzo drogie jak Agme. Agme to Agme, więc trudno kupić. Więc każda firma niestety robi pod siebie te nieszczęsne wejścia pod kontenery. No cóż, no nic nie zrobimy. No, piękny chiński kontener, kupiłem go, mówię, w sklepie Tilik. Dokładnie 45 zł mnie kosztował ten kontener na targach hobbystycznych w Poznaniu 2017. Nie. 2017, tak. Miałem odcinek, ale ten usunął mi się przypadkowo, niestety. A i tak był krótki i tam właśnie kupiłem ten tiligowski kontener i tam zacząłem w ogóle moją przygodę z tym całym HO, bo tam zakupiłem pierwszy wagon. To był mój Wars, który unboxing też będzie na kanale oczywiście, jak wszystkiego. No, w czerwcu zrobię unboxing Pico Smart Control z Vectronem, ale już chyba dosyć tych zapowiedzi, bo wszystko wyjdzie w praniu i nie możecie od razu wszystkiego wiedzieć. Więc kontener jest jaki jest, nic więcej nie zrobimy. Zostawcie lajka, jak chcecie więcej unboxingów i subskrypcję, żeby być na bieżąco z kanałem i lubię subskrypcję, więc zostawcie ją, fajnie by było. Bo na 200 subskrypcji uszykuję bardzo fajny filmik. Tu mi oznacza jakby osoba. Nie wiem o co chodzi, telefon wariuje. I piszcie komentarze, co mam zrobić. Unboxing, mogę jakieś platformy z tych, co tutaj widzieliście. Fleischmann odpada, bo już był. I ewentualnie tą dużą od Pico, albo tą malutką, fajną od Pico, bo mam takie dwie i jeszcze mam drugi kontener. I tutaj mamy właśnie tą długą od Roko, więc tą też możemy. I możemy coś innego, więc zobaczcie na kanale, na pewno jest odcinek z BR200
BR, nie pamiętam ile. No z tą towarową niemiecką. Teraz tu zobaczę, bo mam takie dużo takich modeli. O, tu jest akurat klas, ale to jest BR 218. I była tam ze wszystkimi wagonami, więc możecie coś wybrać z tego filmiku. Może jak uda mi się, to dam tam link. Nie wiem, czy YouTube mi pozwoli dojść tam do tego filmu, bo będzie pewnie problem, bo mi nie wyświetla tych starych filmów. Możecie mi coś poradzić albo powiedzieć na ten temat, bo też bym chciał rozwiązać tą zagadkę i potrzebuję właśnie w niej pomocy. Okej, bez przedłużania, subskrypcja, żeby być na bieżąco i żeby było mi miło i żeby było fajne, było bardzo dużo fajnych odcinków kiedyś. I like, żeby było więcej unboxingów i komentarz, żebyście coś wybrali na kolejny unboxing. Więc ja już nie przedłużam, bo zawsze lubię przedłużać o lajkach i tak dalej. No i cześć. Pa.